comenzando en Mar del Plata, con este de Maxi Rodríguez, el símbolo leproso, el símbolo de Newell's, que le ganó 1-0 Aldo Civi. Nos metemos en el Libertadores de América, centro y el cabezazo goleador. Segundo gol en el torneo para Héctor Cuevas, para Sarmiento y Junín, que le ganaba Independiente, pero se iluminó sobre el final Matías Pizano para empatar 1-1. Aquí nos vamos a la cancha de Nueva Chicago, que comenzaba ganando el minuto 2 de juego a través de Lucas Abeldaño. Jugadón de Enrique Triverio para Etatengue, para Unión de Santa Fe, que se ponía 1-1. Y después otro muy buen gol, de los mejores de la fecha, control y definición de volea de Lucas Gamba. Empató Ramón Lentini, el 2-2 para Nueva Chicago y Unión. Esto sucedía en el Monumental. Camilo Mayada, y después empujaba de cabeza de Gutiérrez para el 1-0 de River. Uno de los mejores goles, este sin lugar a dudas, de Diego Buenanote. La clava sobre un palo para la igualdad del equipo cervecero. Y después pasaba esto, Poncio, y el gol para poner a River 2-1. Pero no se iba a entregar el equipo de Falcioni. Y empataba a través de Chirola, Sebastián Romero, y el partido 2-2. Esto fue hace poco, hace un par de horas nada más, en el Estadio de Colón. Golazo del mago David Ramírez. Y el 1-0 en favor del equipo de Colón sobre el final. 2-1 Martínez. ¡Gol! ¡De Boca! Juan Manuel Martínez abrió el pie y con categoría.